Mami masak hujan-hujan sih. Emang lu mau kelaparan apa bego? Mau nggak mau harus masak lah hujan-hujan. Oh, udah matang tuh. Gosong tuh, makanya jangan ngomong mulu lo ah. Ilah, bantuin ora apa ora. Ya udah deh, biarin aja kehujanan. Ya kebakar. Aku bantuin. Aduh, gimana nih? Aduh, aku juga takut tahu. Udahan. Udah. Aduh.